Wellah ḥercen, fersen akk yexliyin, atan ger uzemmur ɣur-sen afin, anda d ɛni? Annaɣ a yemma yefrin imuxi, win yettwiḍ akkagi d lestad, mačči d Yeḥya. Yerna widak-nni akk ur tettwiḍ rsan kif kif-iten, widak-nni les supporters, mačči d azemmur. Messi, Ronaldo, Messi, Ronaldo, Messi. Wet, wet a Ronaldo. D aɣyul a Ronaldo, d aɣyul a yeɣreq. Annaɣ a yemma, aɛessas-nni i yettɛessan dihin ulac, ur t-id-iwali ara. Lukan i tt-yerra ar daxel tiyanf. Ayɣer akka a Ronaldo i txeddmeḍ ayɣer? Aniwa i ileɛben ɛni? Wa, attan tezger-d i wasif. Sidi Baba tenna-t. Wa, wa. Ay ma akka i ttɣennin di lestad, anwa i ileɛben Bumerdas contre Asfu? Sin sɛan ibḥar, Asfu sɛan ibḥar, Bumerdas sɛan ibḥar. Sin sɛan ibḥar. Leɛben xaṭer kan wa yawi lmuḥiṭ Laṭlasi, mačči win ay yawin la coupe. Ṣafi ma yerbeḥ Uṣfu, lqabya nettruḥ nettɛummu di lmuḥiṭ Laṭlasi, nettawar din ibaṭaṭa takennurt. Atan mmi-s xalti Laṭif ur ittṣelḥ, ur ittneḥcam, anect-agi asmi d-yerṣa ccurṭi-nni ad yehlik. Lɛerc ktiɣ i yemma-s ubanda fuḥan. Xaṭa yemma mačči d win i mmi-s xalti Laṭifa, win isem-is Ronaldo, d'origine-ines n Buɣni, yekker-d ar xwal-is di Tqubɛin, mi cukkeɣ yetti-yas d ṣṣeḥ i xalti Laṭifa. D win i m-tenna déjà ceggɛeɣ-t ad d-yawi Sani Buybuy d ayaziḍ. Xalti-m Laṭifa der-d aqjun agi d aɛekkaz, axi-nni cwiya, tɛala d isqar d lxi-nni cwiya, cwiya. Alo, annaɣ xalti, ad der-d aɛekkaz agi d aqjun. Am teqqar yemma uyac-iyi. Many hours later. Suivant. Ɛeslama, mačči suivant i yisem-iw. Ɛeslama, isem-im? Isem-iw La Charmante, texdem l'APR, tijarit swadda Charmante 512. Ak-d-ay la photo de profil, yiwet akken teqcict meskint teqqim akka gar rrif n lebḥer teḥzen, tettɛassa ameddakel-is mi ad d-yuɣal. Xaṭi ur mniɛ ara Instagram-inem, mniɛ isem-im, isem-im n ṣṣeḥ, vrai, amek i terseḍ di lekwaɣeḍ? Isem-iw n ṣṣeḥ di lekwaɣeḍ di la mairie, Milissa Batati, tenna-yi-d yemma d xalti-m i m-isemman, xalti Cabḥa. Voilà, Milissa Batata. Xaṭi, mačči Milissa Batata, Batati, Batati, B T I. Batati, kif kif, l'essentiel c'est ṭa. Xaṭi, teɛteɛ, kif kif, ur teɣriḍ ara akk, yehwa-yak kan. Batata, Batati, acḥal di leɛmer-im? Yeɛmer-iw, Allah ibarek, ur k-d-qqareɣ ara wigi a ṭṭbib acḥal di leɛmer-iw. Wigi d lecɣal personnel. A tamɣart tɣibeḍ, tamɣart testeqsayeḍ aṭas, d acu i kem-yuɣen, d acu thelkeḍ, anwa i kem-yewten. Ruḥ, ruḥ kan, ur k-d-qqareɣ ara acḥal di leɛmer-iw. Neɣ ruḥ ad k-d-iniɣ 20, ur qqar i yiwen, yeɛna-yak, janvier-agi ad kecmeɣ 21. Batata, Batati, d acu i kem-yuɣen? D acu i yi-yuɣen? Uɣet-iyi akk, tewwet-iyi yemma, tekcem-iyi ddunit, ččureɣ les problèmes, ččureɣ d lmacakil, yuka k-d-ḥkuɣ, refdeɣ ayen ur rfiden idurar. Wellah, diɣ netta aqerruy-iw iqerḥ-iyi, ul-iw iqerḥ-iyi, kullec iqerḥ-iyi deg-i. Ḥaca nekk i yettwaqerḥen di ddunit-agi. Non, teqsideɣ ara les sentiments-inem. Qesdeɣ-am d acu i kem-itteqraḥen, le côté le corps-inem. Itteqraḥ-iyi ḥal, iqerḥ-iyi kullec, déjà iqerḥ-iyi wul-iw. Bref, wellah ma fehmeɣ akk acu i kem-yuɣen exact. C'est possible diɣ l'allergie tesɛiḍ. Tesɛiḍ l'allergie balak ar uɣebbar neɣ acu. L'essentiel, d acu i ixeddem baba? Baba yeɣra kter-ik, baba d ṭṭbib n tkeryas. Ṭṭbib n tkeryas, d acu lmeɛna-s ṭṭbib n tkeryas? Ur fhimeɣ ara exact d acu tebɣiḍ ad d-tiniḍ. D acu lmeɛna-s? Ṭṭbib n tkeryas d amikanisyen, meɛna-s yettdawi akk imuḍan, tikeryas timuḍinin, yettdawi akk itrakturen, ikamyunen, wellah, meskin, ih, am keččini d acu netta ixeddem akka deg garage et tout, tfehmeḍ-iyi-d? Ah, mécanicien, d'accord, d'accord. A few moments later. Bon, mademoiselle Batata, as-qqareɣ Batati, leḥḥun wanzaren-im neɣ leḥḥun ara? Wellah ma iḥun, célibataire, même nekk daɣen ur iḥuɣ ara, ttqellibeɣ akka xersum yiwen, même si ur yesɛi ara ameẓẓuɣ, même si ur yesɛi ara tifdemt, wellah ar d-iḥuɣ yid-s, yenɣa-yi lǧafaf lɛaṭifi. Ur m-d-qsideɣ ara est-ce que anzaren-im célibataire neɣ bran neɣ iḥun neɣ zewǧen neɣ fiancés neɣ sɛan dderya, qesdeɣ-am-id est-ce que tesɛiḍ axyuy, axyuy, tesɛiḍ neɣ ur tesɛiḍ ara? Ah, xaṭi. D'accord. L'essentiel, fhem, nesɛeddi la radio, anwa d acu kem-yuɣen exact. Anwa i le corps-inem d acu t-yuɣen, d'accord. Rradyu ggiɣ, wellah a ṭṭbib, ayɣer ur yi-d-tenniḍ? Ur ẓriɣ ara même pas d acu ad d-iniɣ, tiya ad cebbḥeɣ ciṭuḥ, ad d-awiɣ yemma, ad d-teslim akk ɣef xwali. Ayɣer akka a ṭṭbib, amek tura ad d-ɛeddiɣ la radio nekkini akkagi? La, mačči la radio-nni, mačči d tinna ad d-thedreḍ, la radio, anwa d acu kem-yuɣen, ur tqelliq ara, qqim dinna. A few moments later. Voilà, mademoiselle Batati, voilà la radio-inem, wali din acu kem-yuɣen, exact. Atan tini la radio-inem. Annaɣ a ṭṭbib, amek zeɛma tkecmeḍ ar uɛebbuḍ-iw, ansi tɛeddaḍ? Ur k-walaɣ ara ansi tɛeddaḍ, ay abandi, ay axeddaɛ, ayɣer ur yi-d-tenniḍ ara amek akk i txemmeḍ bac ad tkecmeḍ? Ti kecmeɣ s aɛebbuḍ n l'ex-inu, ad s-d-kkseɣ ijeɛbuben-is, akka ad s-d-kkseɣ ajeɛbub-is ameqqran, tawiɣ s axxam ad fettreɣ fell-as iceṭṭiḍen, kerheɣ-t. Non, mačči nekk i ikecmen la radio, d isem-is i d nettat. Bon, qqim din, rfed amayu-inem, ta nruḥ. Refdeɣ amayu, Llah ibarek, yiwi, yiwi, ttwimi ɣac d acu i d-yenna, ɣac ad k-d-iniɣ tura, qqar-as nekk yemma-k neɣ weltma-k, ad refdeɣ amayu, wali ihi, aya kan.